Cioè, noi abbiamo quasi. Ho visto che sono un po' curve, secondo le nostre. Questa che è la mia nonna. Sì. Verticale. Una verticale e una... Mamma!